Laslama aytmaten d tisetma Leqbayel. Ḥassiset i wawal n tudert s taqbaylit. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ ass-agi, d acu d tudert-nwen? Ad tǧawbem, acu d tudert-nneɣ? Lmektub, ayen yekteb fell-aɣ Rebbi ad yili. Aqcic ad ilal, ad yesɛeddi tilemẓi-ines, ad yuɣal ad ijewwej, ad yerbeḥ deg ddunit, ad yesɛu dderya, ad ten-irebbi, ad yuɣal d amɣar, imiren d lmut. Akin lmut, acu i yellan? Ad tinim diɣen lmektub, ayen yekteb fell-aɣ Rebbi i laxert ad yili. Ih, lameɛna d acu-t lmektub? Yettwakteb, medden ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi, ila lḥisab. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekraḥ d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerden deg taktabt n tudert izimer. Ṛebbi deg wawal-is isteqsa-yaɣ, d acu d tudert-nwen? Yerna iǧaweb-aɣ, kunwi d iragun ibanen i cwiṭ n zzman, dɣa xfan. Yiwen wass nella, azekka-nni nemmut. Imi tudert-nneɣ tettɛedday akken i deg taswiɛt, ilzem-aɣ ad neskelf Ṛebbi ad aɣ-issken abrid deg-s ara neddu, iwakken tudert-nneɣ ara nidir deg ddunit ur tettili wara mebla nnfeɛ, iwakken diɣen ad nesɛu ttaḥqiq ɣef tudert ara d-yasen deg laxert. Sidna Dawed yenna deg Zabur, ǧeɛleɣ kul ass Sidi Ṛebbi zdat-iyi. Imi illa ɣer uyeffus-iw, ur ttnezhiɣ ara. Ad iyi-tmelleḍ a Ṛebbi abrid n tudert. Tudert-nneɣ, tikli-nneɣ deg ddunit-agi, tbeddu s talalit. Ulac ayen iɛzizen deg ddunit am lṭufan amecṭuḥ. Ittwakteb, win ilulen seg Ṛebbi ur ixeddem ara ddnub, alaxaṭer zerriɛa Ṛebbi tezdeɣ deg-s, ur izmir ara ad idneb alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. Kunwi yesmeḥsisen, ɛni tessnem gar leḥbab-nwen win ur nednib ara? Illa win deg tudert-is merra ur neskaddeb ara, win deg leɛmer i yexdeɛ gma-s, win ur nergem ara, ur nuker ara. Ṛebbi iqqar-aɣ, ulac lxilaf imi denben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima Ṛebbi. Sidna Dawed zik yenna, leɛqel-iw luleɣ di lbaṭel, yemma turi-yi-d di ddnub. Ihi mkul yiwen s laṣel-is ila d amednub, ḥedd ur izmir ad yini ila mebla ddnub. Am yettwakteb deg wawal n tudert, yessefk ad tlalem abrid wis sin. Abrid amezwaru nlul-d di ddnub, lṭufan deg wasmi ara ilal ad ibdu leɛyaḍ. Ma ur s-tettakeḍ ara ṛṛay-is ad izɛef, ad iɛeggeḍ, armi yuɣal udem-is d azeggaɣ, qrib ad yeḥbes nnefs. Efk-as ṛṛay-is i lṭufan-nni ad yuɣal d aḥili, ad k-iɣleb, iwakken akter deg wakter ad yerbeḥ ṛṛay-is. Cwiya bcwiya, lṭufan-nni ad yuɣal d win iḥekmen deg uxxam s imeṭṭawen d leɛyaḍ. Ɛni wagi mačči d lebda n ddnub deg uqcic-agi amecṭuḥ? Lukan ur tettṛebbim ara aqcic-nni, ad yuɣal d ameɛɛur bezzaf, armi d ass mi ara yaf iman-is d amcum ameqqran, am uqettal. Akken i yella lḥal mi ara nlal abrid amezwaru. Mi ara nlal abrid wis sin, talalit-nneɣ tettili sɣur Ṛebbi. Lṭufan mi ara ilal, ur yesɛi ara tazmert deg yiman-is, ittkellef yemma-s ara s-yefken tuččit sɣur-s s tuṭṭḍa. Ittkellef yemma-s i trebga. Ur issin ara ad yelḥu, ittkellef yemma-s ad terfed. Daymi d-yenna Sidna Ɛisa, ma ur tuɣalem ara am arrac imeẓyanen, ur tezmirem ara ad tkecmem ɣer ddula igenwen. Ilzem-aɣ am arrac imeẓyanen ad neqbel s wanuz, ur nezmir ara s tazmert-nneɣ ad nekcem ɣer ṛṛeḥma Ṛebbi. Lxaṭer akken i d-yenna Dawed zik, nlul-d akk deg ddnub. Yelzem-aɣ ad neqbel tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi, lxaṭer yenna-d, yessefk ad tlalem abrid wis sin. Talalit-agi tis snat tettili deg wulawen-nneɣ, deg ṛṛuḥ-nneɣ. D ṣṣfawa i d-ittak Ṛebbi i kul win yumnen s win i d-iceggeɛ, iwakken ad aɣ-isellek si ddnub. Win ur nesɛi ara ddnub, yuɣal d ddnub fell-aɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. D Daymi yettwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya uɣalent akk d tijdidin. Leḥwayeǧ-agi tijdidin, d tikli lɛali i yetbeɛ win ilulen abrid wis sin. Leḥwayeǧ tiqdimin d ddnub i yeǧǧa. Ddnub i yeɣleb, alaxaṭer win ilulen seg Ṛebbi iɣleb ddunit. Anwa iɣelben ddunit, ma mačči d win yumnen Ɛisa yella d Mmi-s Ṛebbi? Ṛebbi yefka-yaɣ tudert n dayem, tudert-agi tella deg Mmi-s. Win yesɛan Mmi-s Ṛebbi yesɛa tudert, win ur nesɛi ara Mmi-s Ṛebbi ur yesɛi ara tudert. I kunwi, aytmaten d tisetma Leqbayel, d acu d tudert-nwen zdat Ṛebbi? Tesɛam tudert-agi sɣur Ṛebbi? Tesɛam ttaḥqiq-agi? Anɛam, teqqarem lmektub. A leḥbab, ayen ikteb Ṛebbi ittili i lxir-nneɣ kan, ittili i leslak-nneɣ. Iwakken ara tesɛum timerjiwt, iwakken mebla ccek ad tettujerdem ismawen-nwen deg taktabt n tudert izimer. Sidna Ɛisa yuɣal d izimer Ṛebbi itekksen ddnub n wat ddunit. Sidna Ɛisa yefka-d idammen-is d lefdi ɣef ddnub-iw, ddnub-nwen. Ḥaca wid ittujerden deg taktabt-agi Ṛebbi ara ikecmen ɣer ṛṛeḥma-ines. Tudert n bunadem ur d-itekka ara s wayla-s, ɣas illa deg ṭṭaqa. Acu ara yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Daymi d-yenna Sidna Ɛisa, ma yiwen ur d-ilul ara seg yiwsawen, ur izmir ara ad iẓer ddula Ṛebbi. Lmektub Ṛebbi i tudert-nwen n ddunit-agi, deg laxert, ittwaf deg imeslayen-agi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin.